O'r wythnos hon yn Strasbourg, wrth gwrs mae meddyliau ni wedi bod gyda'r bobl sydd wedi anafu a teuluoedd y bobl sydd wedi lladd ym Mharis yn yr wythnosau diwethaf. Ac wrth gwrs, dyn ni wedi bod yn trafod y sefyllfa yn gyffredinol. Ond dyn ni hefyd wedi bod yn edrych ymlaen at beth sy'n digwydd ym Mharis yr wythnos nesaf, sef y gynhadledd newid hinsawdd. O'n i'n gobeithio mynd yno dydd Sadwrn i gymryd rhan yn y rali fawr oedd yn mynd i ddigwydd sydd wedi cael ei canslo erbyn hyn. Ond mae modd i ni i gyd yn ein cymunedau ein hunain i godi llais, i alw ar llywodraethau, i gytuno i dargedau ac i amserlen ac i'r holl fesurau sydd angen i wneud yn siŵr bod ni'n ymladd newid hinsawdd. Mae hwn yn gyfle sydd ddim wedi bod gyda ni ers dros 20 mlynedd. Felly dwi'n gwybod o'r negeseuon dwi'n cael o Gymru bod llawer ohonych chi hefyd eisiau gwneud gwahaniaeth, hefyd eisiau codi llais. Felly dwi yn gobeithio byddwch chi yn eich cymunedau yn datgan bod chi eisiau i'r llywodraethau'r byd yn yr wythnosau nesaf i wneud penderfyniad ar gyfer y genhedlaeth nesaf.